Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel YouTube Muhammad Noah. Oke, untuk kali ini saya berada di parkiran basecamp Gunung Ciung. Oke teman-teman, setelah numpang sholat maghrib di basecamp, saya dan rekan langsung melakukan trekking ke Gunung Ciung. Untuk tiketnya 30.000 per orang teman-teman. Ini sudah termasuk parkir. Oke, ikutin terus teman-teman. Lanjut. Pendakian malam Gunung Ciung, Bojong Koneng. Sungainya lebih besar. Gunung Ciung. Nah, ini treknya mulai nanjak nih. Bogor itu bagus banget itu. Iya. Jadi buat orang-orang yang sekarang naik gunung, besok naik haji, amin. Dari Facebook banyak banget. Iya. Dari IG jarang.
Ada gazebo ini kayak. Iya. Alhamdulillah jadi Mantap. Proses pemasangan tenda. pakai mahal. Aman. Suasana malam di Gunung Ciung, Bogor. Mudah-mudahan gak hujan ini teman-teman. Sekarang kita masak air dulu buat bikin lauk mau makan. Waktunya makan malam. Oke teman-teman, suasana pagi di Gunung Ciung terlihat masih mendung. Sekarang kita lagi rebus jagung buat ngopi. Semalam alhamdulillah ada yang ngasih jagung. Pagi-pagi kita rebus. Anginnya kenceng banget. Oke teman-teman, sekarang kita sarapan jagung dulu sambil ngopi-ngopi. Alhamdulillah semalam dapat rezeki, ada yang ngasih jagung. Oke teman-teman, sekarang saya mau trekking ke atas teman, ke puncak Gunung Ciung. Dari titik perkemahan ke puncak jam 9 sampai jam berapa nih? Kita start dari tempat camp jam berapa nih? Jam 9 ada. Jalur pendakiannya nanjak terus nih, sepertinya nggak ada landainya. Masih nanjak terus teman-teman, mantap lah.
Hei. Tahu lah. Dua jalur, Kak. Kanan kiri, sini aja deh. Oh, beda. Masih video, Kak. Terus lanjut. Terus mantap. Ini dia puncaknya teman-teman. Sebenarnya nggak terlalu jauh, cuma karena nanjak terus jadi agak lama trekkingnya. Untuk Gunung Siung ini berada di Desa Bojongkoneng, teman-teman. Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor. Nah, ketinggiannya 950 mdpl. Nah, untuk tempat campingnya yang tadi saya camping dari semalam itu 720 mdpl. Oke, teman-teman. Di sini view-nya lebih bagus, teman-teman. Tempatnya lebih terbuka. Cuma agak jauh dari puncak tadi. Mantap lah pokoknya. Oke, teman-teman. Sekarang waktunya saya balik kanan. Waktu udah siang. Karena memang rencana cuma nginep semalam. Oke, sampai di sini video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.